Peltik ma jolo gitar on bah. Pos ma rohami ale inang na uli lagu, ai ndang na lupa au tu ho dainangku. Lungun ni lagu on jo bah. Tangiangmi ma baen na laho mandongani hami, asa horas jala jumpang na nijala hami. Bah, songon na bagak ma lagu i lae di manuk ni ari on. I do da bah lae, lagu kesukaanku do on lae. Tahu dulu lae bah. So kali juga lae. Ndang be lae bah. Resign au lae. Boasa resign lae, alani aha? Adong ma i lae. Sayang ni puang, hape nga tau ia kali juni lae. Anggo begeon tabo do karejo di bagian i, ninna do kan. Alai molo dung terjun iba di bagian i, mangampir. Sandok mangampir ma. Na boha do roha? Ah, unang pola tabahas be lae. Ai au pe molo hubege tentang dunia parkarejoan on, kejam-kejam do bah. Rap na jampuru do hita di perusahaan i. Alai marsiallangan. Alai timbo saotik jabatanna, lomo-lomo na mangkatai, lomo-lomo na manurui. Molo huboto lae loker, alai jo, kabari lae jo bah. Adong huboto lowongan. Molo lae gabe talent di film video pendek, film Batak. Talent songon dia maksudna? Pemain film Batak. Di PT do? Daong. Na adong do channel YouTube-na. Goarna Armaldo Pasaribu. Isi ni channelna i film pendek Batak dohot lagu-lagu Batak ciptaanna. Jadi molo hira-hira adong talenta ni lae tusi, asa hulehen nomorna. Boi tong lae bah. Ai rap do halak ho sesama YouTuber Batam on. Aha ma goar channel YouTube-na lagi lae? Galeri Laban, Armaldo Pasaribu, Domi Brasa. Saling support do halak on. Bagak ma tong songon i lae bah. I do lae. Alai ambal ni hata jo lae. Boi do minta tolong tu lae? Naeng marhua? Songon on lae. Adong rencanaku naeng manuhor motor lae. Jadi maksud lae boha do? Songon on kan lae. Au kan ndang adong dope KTP-ku dison. Olo. Boi do manjamini pake KTP ni lae? Naung jelas do roha kontrak kerjamu dison? Anggo kontrak kerja lae, ndang adong dope memang. Olo. Alana hami training dope 3 bulan. Alai tenang ma lae, anggo gajingku UMR do. Soal ni gajina i da bah. Ai adong do jolma, nang pe dua kali lipat UMR gajina, tong do mandungka kredit motorna. Jolma ma tong i lae, anggo adak songon i. Huringkot do parjolo di au motorhu annon. Saonnari do hatam songon i. Tupa molo sahat do ho motormi, margaji pat ma torus so. Tu sahat, tu so, tu sadaan. Jadi hira songon dia do motor elektronmu? Rencanaku lae motor Aerox Turbo lae. Serius do ho i? Olo lae, sapalang na mambuat kan? Pintor langsung na ummargana i ma. Ai sada do mandokkon i. Ai gaji pe UMR do. So sae dope masa trainingmu. Selera pe Aerox Turbo. Dulu-dulu na teal do bah. Beh, boasa i do lae songon i? Adong na sala? Holan di be nian non, nga lobi satonga sian gaji. Ai na marintik do ro jolma songon i non. Pola ma lomos lae. Ndang tingkos be bah. Na asing manjalaki laho manjamini i bah. Ai uli ma lae on. Hape lae do dongan dia marhansit-hansit tingki di huta. Dung tingki di pangarantoan on, laos olo mambantu iba. Ai ngeri do lae on bah. Permisi, Pak. Oh ya, masuk, masuk. Kamu anak kos yang baru itu ya? Temannya si Aldo? Iya, Pak. Udah kerja? Puji Tuhan, sudah, Pak. Syukurlah. Jadi ada keperluan apa datang ke sini? Sebelumnya, Saya mau minta maaf nih, Pak. Kenapa? Kamu mau pindah kos? Oh, bukan, bukan, Pak. Jadi, mau ngapain? Gini, Pak. Saya mau minta tolong nih, Pak. Jadi, saya rencana mau beli motor Aerox Turbo. Tapi karena KTP-ku nggak ada, KTP Batam belum ada, jadi saya ingin minta tolong pinjam KTP Bapak untuk menjamini untuk ngambil motor itu, Pak. Berat loh itu. Kalau menurutku, kamu beli motor yang lebih murah. Jangan yang itu. Tenang, Pak. Aku pasti bisa bayar, Pak. Bukan aku bilang kamu tidak sanggup bayar. Biar pengeluaranmu lebih minim. Tolonglah, Pak, bantu aku, Pak. Gimana, Pak, kira-kira? Bisa, Pak, bantu aku, Pak? Maaf, untuk hal seperti ini saya tidak bisa bantu. Baiklah, Pak, kalau kayak gitu, saya izin pamit dulu, Pak. Permisi, Pak, ya. Gaji UMR Batam 5 juta, uang kos 700.000, uang makan paling 1 juta do. 1,7 juta do pengeluaranku. Sisa ni gajingku adong dope 3,2 juta nai. Paling molo hubuat motor i angsuran 2 juta do sabulan selama 2 taon. Kan adong dope tiopanku 1 juta nai. Na biar do halak puang. Pola ma lomo selae. Ndang tingkos be, bah. Na asing mujala lagi laho jamini, bah. Gimana, Pak, kira-kira? Bisa, Pak, bantu aku, Pak? Maaf, untuk hal seperti ini saya tidak bisa bantu. Jolma minta tolong, laos olo mangurupi. Pola manjamini pake KTP-na do, ndang olo. Aci do, bah. Ari di maju, di maju. Aci, jala ndang olo do dainang, olo ni ahu di parjalanan on. Ah, sayang nih. Molo menurutmu boha? Ai boha do songon na mardongan? Na roha ma jolo masisongon. Na do rambu Tuhan dipakaluar. Ah, pas bah. Ho ma jo, adong na sala molo mangkredit Aerox Turbo au? Bah, ndang adong sala nida molo menuruthu. Ho ma donganku si Aldo i, didok ma doli-doli na ate an. Ho ma jo. Eh, na singkil do rohami. Ai godang do jolma sisongon i, ndang lomo rohana mangida donganna na lobi sian ibana. Didokkon ibana muse ma i, ndang sanggup au annon mambayar kredit na i parbulan. Pintor sai manjungkali do ibana ate. I do. Molo tanda donganna iba, didukung ma i nian. Tolong dicek dulu, Pak. Oh iya, sudah masuk. Tapi kok sebanyak ini do? Iya, Pak. Memang aku sengaja sih bayar langsung 3 bulan. Biar agak tenang lah sedikit pikiran ini selama cari kerja nanti. Maksudmu, kamu nggak kerja lagi sekarang? Nggak lagi, Pak. Saonnari songon on ma i. Alai molo olo do ho. Boha, songon dia? Unang pola tangiang hata ni halak i na dua. Donganmi si Aldo i dohot bapak kosmi. Andigan pe dongan tamu di pangarantoan on. Molo songon i do ho torus. I do kan? Ai i do da. Ai na mangolop pe ingkon adong do modal nekat. Boha masih adong di iba. Ba i do da. Ba iba pe molo nga adong cicilan niba songon on. Ba iba pe mangirit nama. Molo menurut au da. Buat ma bah. Sapala na mambuat motor ho, lobi sian Aerox i ma buat, asa na marsigorgor roha ni donganmi. I do kan? Alai boha cara? Kamu habis kontrak ya, Do? Bukan. Tapi disuruh resign. Apa pula disuruh resign? Ya gitulah, suka-sukanya mereka. Mau suruh apa? Mau melakukan apa? Ya, siapa tahu kamu melakukan kesalahan tuh. Begini loh, Pak. Kalau memang benar-benar aku melakukan kesalahan, ya kan masih berlaku SP1, SP2. Iya juga ya. Berarti sama kamu tidak diberlakukan SP1 dan SP2? Nggak berlaku. Yang berlaku sama aku cuma kata owner, kata owner, dan kata owner. Gitu juga ya mainnya. Adong do hepengmu kan? Adong, boha ma? Karejo di mana saonari? Boha karejo, bagak muse naeng karejo ni hasiangki. Nga pas be i. Maksudmu boha do? Naeng mar-Aerox Turbo do ho kan? Olo. Mangan jolo be lae da, mambayar ongkos i. Molo nga gajian lae, transfer lae bagian ni lae 3 bulan da. Aha do maksud ni lae? Na naeng mamalak au do? Mamalak boha do? Diboto ho do, naeng manekop motor au. Berarti porlu do hepeng. Ung gabe suruh ho au mambayar langsung 3 bulan ongkos. Aha do maksudmu? Asing ho lae, gabe rimas ho do au. Ho do na asing, matanda hu do ndang lomo roham, ala naeng manekop motor i au. Gabe mangararati. Uang kos do na taringotan, gabe laho tu motor. Sian parjolo pe nga hudok tu ho, naeng manekop motor au. Diorahi au do mambuat motor. Sian i pe nga tarida, ndang lomo roham, molo adong di donganmu. Patingkos hami lae bah. Boha, boha? Adong masalah? Asa be bah. Na penting bayar ma 3 bulan uang kosku da. Molo so adong bayar, gabe boha, boha? Alusi do. Molo so adong bayar, gabe boha, boha? Ai sahuta be hita da. Bege lae da, molo dianggap ho do adong sahutamu, urupanmu do au mambuat motor i. Ndang gabe palakomu au laho mambayar uang kos 3 bulan i tu ho. Abang kenapa sih? Adek bicara pun abang nggak dengar. Abang lagi ada masalah ya? Boha do bahenonku mandokkon ake? Ini kan, kalau nggak dijawab. Bang Sam? Iya, abang nggak apa-apa kok, Dek. Serius, nggak ada masalah? Iya, serius. Halo, Do, boleh datang sebentar ke rumah saya? Iya, sekarang. Saya tunggu ya. Boha do bahenonku mandokkon ate? Olo tahe Tuhan. Na manjua do annon imana. Ada apa ya, Pak? Begini, Do. Beberapa hari yang lalu, saya dengar kalian berdua ribut. Ada apa, Do? Itu cuma salah paham aja sih, Pak. Tapi suara kamu itu keras sekali. Boha, boha? Adong masalah? Asa be, Pak. Na penting bayar ma 3 bulan uang kosku da. Molo so adong bayar, gabe boha, boha? Alusi do. Molo so adong bayar, gabe boha, boha? Emang begitu sih suara kamu gitu, Pak. Tapi kayak membentak-bentak saya dengar. Enggak lah, Pak. Biasanya kami kayak gitu. Oh, tapi udah baikan kan kalian? Sudah sih, Pak. Baguslah kalau begitu. Dari tadi aku perhatiin abang ngelamun sendiri, ngelamun sendiri. Sebenarnya abang ada lagi masalah? Atau ada sesuatu yang mau dibilang sama aku? Bilang aja, Bang, aku pasti dukung kok. Gini loh, Dek, abang kan baru kerja. Sebenarnya abang mau. Sebentar ya, Bang. Ise muse menelepon i, sai mangganggu i. Harus sekarang? Oh, ya udahlah, aku pergi sekarang ya. Kirim alamatnya. Kenapa, Dek? Bang, maaf ya. Aku harus ke rumah kawan sekarang, Bang. Aku sekarang ya? Emang nggak bisa bentar lagi? Nggak bisa loh, Bang. Ada yang penting katanya. Abang antar ya? Nggak usah, Bang. Aku pamit dulu ya, Bang. Iya, Dek. Hati-hati ya. Baru bakal songon on. Siapa jumpang? Alai ndang so jumpang. Siapa mengganggu i? Ai na so diboto ho do, Tuhan. Au lagi butuh bantuan ni ibana. Omong-omong, jadi dia beli motor Aerox Turbo itu? Apa, Mak? Oh, iya lah itu. Tapi Bapak tahu dari siapa? Kan dia juga datang kemarin ke sini minta tolong untuk menjamin. Taringot na andigan do boto mo motormi? Ah, ndang huboto be. Alani aha muse? Na sai didokkon ho dope huroha tu halletmi. Ndang dope. Boasa? Ah, mabiar au mandokkon na pa. Ai balik ga ma ho loakon. Dokkon mandokkon i ho mabiar. Boha do carana mandokkon? Ajari ma jo. Ida go, tiop ma giring-giring ni hoda i. Songon on dokkon. De, au giot manuhor motor Aerox Turbo de. Tolong ma jolo bantu abang. Banimu. Jujur ho tong. Holan songon i do? I do, simpel do kan? Jadi, molo godang muse mandok sungkun-sungkunna? Bah, tinggal alusi denggan. Molo langsung dijua imana? Bah, molo-molo ma mandokkon tu ibana. Patuduhon ho na memang-memang butuh. Anggiat ma pintor dioloi imana. Unang do muse alus pangorai muse alusna. Tergantung di ho do i. Molo malo do ho papaso rohana, 100% pasti oloanna do i. Sai anggiat ma bah. Asal na marsigorgor ate-ate ni donganmi mangido ho marmotor Aerox Turbo. Dua ari na salpu, ai husonggot do imana, ai so mangalo imana. Bah, ingkon songon i do da. Ndang sai be na lembek-lembek di pangarantoan on. Hita na marjalang ingkon karas-karas do. Pas do i. Ho ma jo, ndang huboto aha maksudna tu au. Naeng mangoto-otoi manang na naeng mamalak au. Mamua huroha muse. Nga diboto ibana au naeng manuhor motor. Lak didokkon ibana ma. Ingkon bayaronku ma inna uang kos 3 bulan tu ibana. Ai donganta do huroha dongan sisongon i. Boasa ndang mintor dilotak ho? Asa mintor jorang be songon i tu ho. Halo sayang, boleh nggak kita jumpa bentar? Ada yang penting mau abang bilang. Kita jumpa di tempat kemarin aja ya, di Sulusa Kopi. Abang berangkat sekarang ya. Yes, olo ibana bang. Anggo on ndang hansit be mabiar. Demi motor impian, Aerox Turbo. Berangkat. Oh, jadi abang mau bilang itu? Iya, Dek. Boleh kan? Emang harus motor itu ya, Bang? Iya loh, Dek. Itu motor impian abang loh. Oh, ya udah. Aku beli nanti dengan uangku. Abang tinggal tunggu motornya aja ya. Serius, Dek? Iya, Bang. Tapi abang harus bayar 3 juta per bulan sama aku. Gimana? Oke deh, abang mau. Emang nggak kebesaran ya, Bang? Pengeluaranmu segitu sebulan. Demi motor impian, Dek. Kalau boleh, jangan lebih besar gengsi daripada pendapatan lo, Bang. Tenang aja, Dek. Untuk cicilan per bulannya, pasti lancar abang bayar. Baiklah. Nah, itu aja yang abang mau bilang, kan? Iya, Dek. Ini serius, harga motornya segini? Tuh cowok otaknya di mana sih? Di kepala atau di dengkul? Gabe so ia do be halai sidabunon di Kosovo. Ndang tung so boi do ninna rohana tu au. Hape maksud niba tong, ndang na mangora ibana iba laho manuhor motor i. Kalau aku tahu dari awal harga motornya semahal ini, gak akan mau aku bantu dia. Alai ndang berani do ibana tong bah, mandokkon tu bapakku asi laho manjalo motorna i. Alai lot ma disi le. Sai didokkon angka, dirimpu na so goro niba, dirimpu na singkir roha niba. Katanya mau cepat nikah. Ingkon ho do saut di au, ingkon ho do donganku matua. Padahal si nomotnya aja belum dia kumpulin. Lebih baiklah nanti kubicarain lagi sama dia. Hira-hira songon dia ma ate roha ni lae si Aldo i molo dibereng au marmotor Aerox Turbo ake. Nga saminggu ibana mangan gerobak. Nga markarejo na iba muli sogot. Paksa muli parabengan on. Bang, ada panggilan masuk. Molo nga ro motor i, pindah kos nama au. Nga tabo ulala rap dohot lae si Toni dison. Didukung muse do au molo hubuat motor i. I ma goarna mardongan. Ai sai motu tolu bulan na salpu do hucoba mangalamar tusi. Alai masa sonari panggil age. I ma ro age, dalan-dalan ni Tuhan. Masuk karejo do, Lae? Karejo, Lae, alai masuk malam. Oh, i do? Alai songon na so hea be, Lae, mulak tu kosmu? Mulak do au. Alai paling holan maridi ganti baju, dung i laho muse. Boasa gabe songon i? Ndang beta be hurasa tinggal disi. Alani aha? Alani jolma na sasada i. Ndang boi songon i, Lae. Dongan sahutam do i. Mamereng dongan sahutana do. Jadi, naeng di dia, Lae, muse markos? Molo boi nian dison ma au bah. Boha do hira-hira? Naeng dison ho markos? Olo bah. Boi do kan? Boi do, boi. Alai naeng dipanaek ma muse uang kosna. Sadia uang kosmu dison sabulan? Alai silaban on ma jolo ma intong. Masih adong hepengku pe gaji. Ai sadia do? Gabe mangan ho. Molo sahalak 600.000 do dison. Alai molo nga dua halak sakamar, pandok ni bokos i, gabe 900.000. Ai arga ma i, Puang. Ba i ma. Ndang na so huloas ho dison markos. Alani argana i ma sai diboto, Lae. Alai molo rap dohot lae si Aldo i, ndang pas be huasa. Baen ma songon i. Rap ma hita dison. Bah, terserah di ho di. Tanggal piga do boa pembayaran uang kosna? Kebetulan muse marsogot bah. Berarti hutransfer ma saonnari ate? Boi antong, asa mintor ulenan on tu bokos i. Berarti 450.000 be do hita sahalak kan? Olo. Alai taringotna, nga boha motor impianmi? Tenang ma lae, nga dioloi hasianki be. Serius ho? Songon i harga ni motor dioloi hallekmi? Olo. Mala didok hallekti, cash do annon tuhoronna. Au mambayar tu ibana tiap bulan. Burju ni hallekmi, Puang. Sigodang hepeng do ra ibana ake. I do ra bah. Alai molo berengon, penampilanna polos do. Songon i do siluluan hallek. Ndang pagodangku gayana. Jadi na pintor dioloi hallekmi do ho roa? Beh, langsung hosea bah i. Langsung dioloi ibana. Mala didokkon hallekti dope, holan i do na naeng didokkon ni abang. Boh, boha i? Olo, aut suka hupangido na asing muse, pasti lehononna do ai. I do ake. Alai taringotna, tutu do holong rohamu tu ibana? Na boha do sungkun-sungkun niba i on? Ba botul ma da. Holong hian do rohangku tu ibana. Ndang adong be boru-boru na asing na tarpangan di rohangku. Ingkon ibana ma saut di ahu. Ingkon ibana ma donganku matua. I ma. Martua ho, dapotmu hallek sisongon i. Ba ho pe lului hallekmu, unang gabe doli-doli aek ho. Ah, pasal ma hata tami lae. Ahu ma jolo mambayar uang kos. Tarhilala kan 300.000. Molo dalan ni hepeng do, las 10 halak do tampung. Gimana ya kira-kira? Apa aku cancel aja? Bantu dia beli motor itu. sih yang bodoh kemarin. Kok aku langsung lihat kan ya? Nga sungkun-sungkunan nuaeng lae si Aldo i. Laos so hea be ahu betah di kos i. Lebih baik tusi ma jo saonari bah. Asa langsung hudok tu ibana, naeng pindah kos ahu. Lebih cepat, lebih baik. Apa aku suruh aja dia datang ke sini ya? Kalau ditelepon, nggak bagus juga nggak sih ngomongnya? Pintor kerengking ma nuaeng molo mar-Aerox Turbo on. Ah, ndang sabar hian be au. Apalagi bonceng dohot hasianki mar-Aerox Turbo. Boi ma hami keliling Batam on. Amang jo mantap nai. Ah. Beuh. Hasianku telepon. Ma nidokna ni Joni Tondi. Mantap. Halo, Bang. Oh, hasian. Abang boleh nggak datang ke kosanku? Boleh, hasian. Tapi sore aja ya, soalnya abang baru pulang kerja. Iya, sore aja. Tapi jam 5 ya, Bang. Olo, hasian. Yaudah ya, Bang. Apa sih? Kok gitu kali ngomongnya? Baik kali. Ini baru namanya pucuk dicinta, ulam pun tiba. On ma tong tanda-tanda ni na marongkap i. Rap marsiantusan di angka na hurang. Oi, lae! Ai. Na lagi sibuk do, lae? Ndang, lagi ari. Songon na marbaju hitam putih, lae. Na naeng interview do, lae? Ndang urusanmu i. Aha naeng dohononmu? Songon on, lae. Naeng pindah ma jo markos. Andigan? Marsogot, lae, bah. Boasa songon i tong naeng pindah? I ma jo roha tingkina, lae. I muse do age. Hape hurang dope buat bulanku di Batam on. Sabulan pas dope hurang karejo i. Alai nga songon on carana. Caraku boha do maksudna, lae? Ai dung torus sude hatami tingki di huta na martalipon i ho tu ahu. Sampe so i nama pangelekmu tu ahu. Ala didok ho, ndada tondongmu di Batam on. Tu kos on ma hasahatanku da lae, ningku. Olo ningku do. Alai dung huboto sonari do karejo. So hea be humian di kos on. Sonari tompu ho naeng mandok pindah kos. Ndang adong na asing-asing maksudhu, lae. Maksudhu kan, asa mandiri do di parjalanan on. Hah, nang pola be alus asa mandiri. Ai sileleanmuna ma i. Ai ahu pe, ndang gabe hambatanku ho naeng pindah kos. Annon muse gabe asing-asing hatamu tu ahu. Holan i do kan sidohononmu kan? Olo, lae. Molo taringot tu uang kos on, biar do hira-hira. Ndang pola bayar be i. Ai holan sileleanmuna ma manungkun i. Anggo na laho mambayar, ndang tung adong di roham. Ai pintor songon i do, lae. Aturanna na naeng mambayar do iba. Alai, ala roham songon i, gabe malas ahu mambayar. Nga sae be i. Lak dilehon ho pe sonari hepengmu laho mambayar, ndang diaronku i. Ai cukup dope parhepengonku. Asal ma songon i. Antong molo songon i, laho ma jo ahu da, lae. Naeng tu jabu ni halak tu jolo ahu. Naeng mangurus motor Aerox Turbo i. Na gabe halak na i do iba di mancari motor i. Lama kali Bang Sam ini. Katanya sore. Ini aja udah jam 6. Kok tiba-tiba gitu dia mau pindah kos? Kata dia mau hidup mandiri sih, Pak. Bagus sih kalau dia mau hidup mandiri. Tapi setidaknya 1 minggu sebelum, dia sudah bilang samamu. Udah jarang pula kulihat dia di sini. Ya, 1 minggu ini mana ada dia di kos. Baru tadi pagi dia datang. Itu pun mau bilang pindah kos aja. Agak lain juga kawanmu yang satu ini, Edo, ya. Omong-omong, bukannya kalian berdua satu kampung? Satu kampung sih. Bahkan rumah kami tetanggaan pula. Salam, Dek. Abang dari mana sih? Kok lama kali? Iya, maaf, abang kan ketiduran. Ketiduran abang bilang? Iya kan abang minggu ini masuk malam. Ya kalau udah tahu ada janji, bikin alarm kek, biar bisa bangun. Abang bikin kok, tapi karena masuk malam itu abang, jadi biar agak puas lah sedikit tidurnya gitu. Kalau beralasan pandai kali memang abang ini. Iya, ya udah, abang aku salah, abang minta maaf ya. Sebenarnya sih, aku nggak larang dia pindah kos. Tapi yang bikin aku kecewa, kenapa sih waktu aku nggak kerja, Dia nggak pernah di kos, dan tiba-tiba mau pindah. Maksudnya apa? Iya juga ya. Padahal waktu dia belum kerja selama 3 bulan, kamu kan yang menanggung biaya hidupnya di sini. Itulah, Bang. Bahkan sudah kuanggap dia seperti saudara kandungku sendiri. Bahkan pakai motor pun dia bebas. Yang sabar ya, Do. Cukup tahu aja orang seperti itu. Sebenarnya kamu mau bilang apa sih, Dek? Masalah motor itu sih, Bang. Mau malam ini diantar? Enggak loh, Bang. Jadi, kenapa dengan motornya? Kemarin kan aku cek lagi. Rupanya mahal kali harga motor itu. Iya, kan kemarin udah ada iya kan? Kemarin kan nggak kucek dulu harganya. Dan aku pun buru-buru pula waktu itu. Ya, nggak apa-apa lah kalau segitu harganya. Apa Abang bilang? Nggak apa-apa? Iya, kan emang harga motornya segitu. Ya nggak mungkin lah kita kurangin harganya. Memang, nggak bisa kita kurangi harganya. Tapi ada loh yang bisa kita kurangi. Motor apaan? Bukan motor sih, tapi gengsi Abang itu loh. Tolong kurangin. Kok jadi ke gengsi pula? Sangkut pautnya apa loh, Dek? Bisa kan Abang turunkan gengsi Abang, gak beli motor semahal itu? Gaji Abang cuma UMR loh. Mana cukup kredit motor semahal itu? Coba Abang pikirkan. Udah Abang pikirkan loh, Dek. Ini bukan masalah gengsi, tapi visi. Visi macam apa seperti itu? Ya itulah visiku sendiri. Aku pengen memiliki sesuatu yang aku impikan. Berarti yang Abang impikan cuma motor itu? Ya, untuk saat ini, ya memang itu. Oke lah kalau gitu. Aku minta maaf, aku nggak bisa bantu Abang lagi beli motor itu. Maksud Adik apa? Kok jadi gitu? Emang kenapa? Kan bukan kewajibanku. Kan kemarin Adik udah janji loh bantuin Abang. Sekarang kenapa jadi berubah? Siapa pula yang berjanji? Ya kan, Adik udah janji loh sama Abang. Yang janji aja bisa diingkari, apalagi cuma diiyakan. Tolonglah, Dek. Abang pasti bisa bayar kok 3 juta sebulan sama Adik. Aku nggak bakalan mau tolong Abang kalau Abang masih ngotot beli motor semahal itu. Tolonglah, Dek. Ini motor satu-satunya impian Abang loh. Kalau aku bilang enggak, ya enggak. Tapi kalau Abang mau beli motor yang lebih murah, aku mau bantu. Taruh di mana muka Abang nanti sama teman-teman Abang satu kantor? Emang kenapa? Ya, Abang udah sempat bilang kemarin kalau Abang mau beli motor Aerox Turbo. Salahmu lah itu. Tanggung aja sendiri. Motornya belum ada, udah diceritain ke semua orang. Nampak kali Abang doli-doli na teal. Apa pula kok Adik bilang Abang doli-doli na teal? Emang iya, doli-doli na teal. Mengutamakan gengsi. Gini loh, Dek. Kalau jadi Abang beli motor itu, biar kerennya kita berdua naik motor itu. Terus nanti pergilah kita jalan-jalan keliling Batam ini. Biar kau tahu ya, Bang Sam, nggak perlu sama aku yang seperti itu. Intinya, Abang mau beli motor yang lebih murah, aku mau bantu. Tapi kalau memang motor itu yang Abang mau beli, aku nggak bakalan bantu. Kalau yang lebih murahnya, buat apa Dek bantu? Abang pun bisa. Ya bagus lah kalau Abang bisa. Contohnya, Abang mau motor Beat, kan jauh lebih murah, lebih bagus lagi. Hah? Motor Beat? Bagus Adik bilang. Iya, kan memang jauh lebih bagus. Anggo hata Aerox Turbo, hape na jadi dibuat Beat do. Kawan, kawan. Boha do si doli parbit i? Ah, olo puang. Pas mila hian ma au tu donganku sakarejo. Pola mila ho. Tangkup do hubereng ho na marbit i. Baen kilobetong bayo. Na get do hurasa. Anggo pandokmu, burju hian do hasianki. Dioloi do langsung au manuhor motor Aerox Turbo. Putingon. Hape na jadi Beat. Ah, pasik ma ho bah. So tung marnipi-nipi ho da. Ala so jadi ho marmotor Aerox Turbo, gabe dibombongkon do tu parnipion. I do da bah. Sai kadang isangkon badanhon molo marmotor Beat au. Anggo dung somal do ho mamangke Beat i, Las do roham annon mamangke. Udah Bang TF ya ganti DP motor itu? Emang Abang udah gajian? Udah. Oh iya, Dek, kamu besok sibuk nggak? Enggak. Emang kenapa, Bang? Gini, Abang mau ngajak Adek mau jalan-jalan ke suatu tempat yang indah kali lah pokoknya. Adek mau kan? Mau lah, Bang. Tapi ingat ya, jangan lama-lama datangnya. Ai na manguhum do ho, Laban? Songon na siha songon on ho. Na adong do huroha masalahmu. Na so boi do si bebemi. Na limutan. Denggan lae mangkatai, Bang. Denggan do sungkun lae. Ndang lomo rohangku sungkun-sungkun. Begu ma sungkun. Ai ho, molo adong masalahmu di luar an, unang mambuat tu jabu on. Sala ho, ha? Ba jelas sala. Ndang hea adong jolma songon ho di kos on. Maksudmu aha do, laho humbul tahi man mangkosok ho? Ah, ho ndang ho masuk-masuk dison. So husarsar ho naron. Ba sarsar ma jo ida. Eh, anggo songon ho do jolmana. Sangkidop mata do baen. Ah, mallang, mulak hata do ho. Menyesal hian au manjalo ho markos dison lae. Lomo ma aha dohononmu, molo so lomo roham, rap do au. Ho laho sian kos on. Eh, ho do maruntung au mardongan dohot ho. Ai boha do nasida marjalang on. Nitahi ning marmotor Aerox Turbo. Hape na jadi motor Beat do. Adong pe dongan niba sahuta, dongan te do. Adong pe dongan niba sakos, sipanggaron. Mana nih abang saya ini? Ise muse do martelepon on. Wah. Ope, let harus on hallet. Asa boton do roha na marsaro tu iba. Malah dimatikannya. Ai jugul ba boru-boru songon on. Ai holan dirina do pikirhon roha. Kenapa sih Abang Sam ini? Dua kali panggilanku dimatikan. Kalau sekali lagi aku telepon, gak diangkat, kau tahu akibatnya. Ah, ai na so adong be boa-boa nasi sigangguan ni on. Selalu iba telepon. Laho putus nunung boru-boru songon on, masih butuh mardai. Ah. Oh, oke. Kau pikir butuh kali aku doli-doli na teal kayak kau? Bah, jam piga on, marjanji do hallet tu malam on. Oh, ala, ala, tarpodom muse au. Bah, ndang aktif nohon. Ah, nga buruk baen ni mana marsogot tu au on. Ngapain pula datang doli-doli na teal ini? Maaf ya, Dek. Abang ketiduran semalam. Ketiduran kau bilang? Kau matikan panggilanku tiga kali. Itu yang namanya ketiduran? Maksud Adek apa? Coba kau lihat panggilanku. Ada kan? Iya, Dek, ada. Terus kenapa dimatikan? Alani emosiku ma nantoari on. Oto ma ho, sayang. Oto, oto. Jawablah, kenapa kau matikan? Iya, Dek. Kemarin abang emosi sama kawan kos abang. Jadi kalau kau emosi sama orang, jadi aku kena imbasnya gitu? Bukan gitu, Dek. Abang emosi karena... Karena apa? Mau alasan apa lagi? Soalnya mulai minggu depan abang nggak kerja lagi. Ada pengurangan karyawan di tempat kerja kami. Abang salah satunya. Jadi gara-gara itu kau emosi, terus berimbas juga ke aku? Iya, abang akui abang salah. Abang minta maaf ya, Dek. Sekarang gini aja ya, urusan motor sama aku sudah selesai. Masalah kredit itu urusanmu. Dan sekarang kita putus. Apa? Kita putus? Iya, kita putus. Tapi kenapa? Karena aku nggak mau berhubungan lagi dengan doli-doli na teal kayak kau. Doli-doli na teal apa maksudmu, Dek? Aku udah banyak dengar tentang kau akhir-akhir ini. Dari kawanmu lah. Tapi aku sabarkan. Karena aku kira kau bakalan berubah. Abang janji, abang pasti berubah. Abang masih sayang sama kamu, Dek. Abang masih cinta sama kamu. Makan cintamu itu, makan sayangmu itu. Lebih baik kau sekarang pulang. Tolonglah, Dek. Abang pasti berubah. Kalau aku bilang pulang, ya pulang. Dek. Nasib, nasib. Beuh, ai surat aha on? Lak botul muse do pinda la si Tunumpang. Ise be donganku dison? Ah! Molo so olo umbayar, gabe boha ma. Alusi do. Molo so olo umbayar, gabe boha ma. Boto ho do, dua ari na salpu. Ai so unggak di mana? Ai so mangalu di mana? Ba ingkon songon i do da. Maksudmu aha do, laho humbul tahi, kan mangko songko. Molo so lomo roham, rap do tau. Ho laho sian koson. Laho putus do boru-boru songon on, so boto mardae. Ah, holan ala ni teal ma sude on. Ah. Ah.